tātou kaupapa mō te ahiahi nei. Tuatahi anō rā mā ngā tamariki o te kura o te Puawaitanga mā rātou anō whakangāhau i a tātou te tuatahi. Nō muri rawa o tēnā ka tū tō tātou whaea Elizabeth hei mihi atu rā i ngā kaupapa o te wā. Nō muri rawa ka huri raina tātou ki te tatau o te whare rā, he wāhi karakia anō rā kia hau ai tātou ki roto. Koina hoki te kaupapa mō tō tātou rā o te ahiahi nei. Nā reira, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora mai anō tātou katoa. food? Oh, I haven't been, I haven't weighed myself yet. But I've had a few bad weekends. But I eat good during the week. Kia ora.